kaleng itu. Ya itulah itu. Itu kaleng minyak tanah, bukan kaleng itu, kaleng yang gede itu. Minyak tanah dulu ya. Minyak tanah dulu itu ukurannya. Jangan salah mengertikan. Ini bukan kaleng-kaleng ya. Dapat. Aku pun kontes ini kalau panjang kan cuma terpikir tuh misalnya kalau baru PLN mati segala mati, yang penting kita punya tempat masak aja, bisa cari kayu kan. Oh iya. Itu maksud gua, penting maksudnya yang paling urgent Iya, itu iya. tempat masak. Kalau sih tempat masak sih gampang. Ayo pakai batu bata aja 2 biji dan Punya kan? selesai. Iya, penting ada itu Pak periuknya. Iya, Maksud gua sama iya. sama kualinya itu. Sama gongseng-gongseng Gongsengnya, selesai. iya kan. Gampang lah kalau di kampung sering gitu kan. Yang penting bahan makan Gantinya aja. itu paling urgent kan, periuk sama kualinya itu. Lebih enak nasi kalau masak pakai periuk. Iya. Lebih manis. Jadi nanti kembali yang gua bilang Ken, yang lu bilang tadi kenapa lebih mahal, nanti lu tengok lagi tempat gua ya. Bumbu sawi, bumbu jahe, bumbu kunyit di halamannya. Nah itu dia. Gabung bang. Jadi itu maksud dia memang lu tadi maksud jauh lebih mahal seperti itu kan? Akan habis kan beli cabai, beli bawang kan? Ya kalau ada. Udah lagi proses. Jadi Indomie gimana Inilah penelitinya. Lah iya, Bang dengar. Apa kepanjangannya LIPI lupa tuh? Lembaga ilmu Pokemon Indonesia. Pemain intansi. pengembangan Indonesia. Apa? Pemalakan. Lembaga Pemalakan. lembaga instansi bukan Jangan lembaga instansi. instansi. Boleh Instansi. Itu yang ini yang riset-riset apa namanya lembaga ilmu perbokeman. Kau Bang, jangan kayak gitu Bang. Kemarin rupanya aku PMB apa? Ibu kemana lagi? Enggak, aku dari situ dekat tulang. Kan itu juga mau tulang kau itu. Lagi cari muka ini. Aku ingat 3 bulan ini bisa berapa? Hah? 0,789. Apanya? 0,789. 1,7 tuh itu. Berapa kali makan? Tergantung tinjanya kan. Tergantung gini ya. Ukuran di warung ya. Iya. Piring warung. Standar lah mas ya Pak. Standar aja lah. Saya udah ngukur nih. Apa? Piring warung Standar. itu 6 kali. 1 liter 4 kali makan. Ya bisa 4 kali. Bisa 6 4 kali. kali berarti misalnya dia makan 2 kali sehari jadi 2 hari gitu. Iya. Jadi berarti 4 kali kan? 4 kali makan berarti kan? Gua kepikir loh Bang. Artinya memang pengirit masa-masa covid ini Dari mana Bang? pengiritan terus ya berkelanjut. Saya sudah melakukan ini berbulan-bulan. Iya, saya juga Sekarang udah bisa ngerti ada itu. puasa. Itu nggak pernah saya gitu lagi sini kan? Di mana? Jadi satu hal pun Pernah kalau ngeliat dia bubur kan beli sayurnya ya kan? Lauknya aku beli di sini tempat si Troy udang. satu hal bebas kita milih lagi berasnya. Mana tadi, Bang? Buka kita, Iya. kan? Jangan Kalau beras rame-rame. ini mahal. Lihat situ rame-rame jauh lebih. Beli beras di si Teteh. Bundar? Si Teteh itu pure dari ladang. Iya tahu bundar yang itu. Ini si Teteh kita ini. Bukan ke Indomaret. Nasi goreng, oh nasi goreng itu. Jangan mahal ini si Teteh. Wah, itu situ Bang. Itu pure. Jadi beras itu Jalan kaki nih, memang. kalau kita cuci Terbang. Wah, dia itu ada mana, butek Bang? dan banyak padi-padinya itu bagus. Kalau yang di sini itu dia bersih kan, udah dicuci dengan pemutih. Oh, pemutih-pemutih. Beras yang bagus itu waktu kita cuci masih ada Terus lah airnya bilang. Terus. keruh padinya. Dia ke air. Itu yang benar. Itu benar beras. Kalau dia lagi itu udah dicuci dengan itu beras apa? Bagian dulu apa? Kancung apa? Beras yang bulat itu. Iyalah langsung. Bulak itu. Nah itu. Aku hitung itu kan memang benar loh. Udah sebulan aku lebih. Bebas lagi beli berasnya yang enak kan? Kita beli lauk. Ceritain, maaf nih ya. Ini aku cerita nih. Oke, cerita ini. Cerita? Iya, cerita ya. Iya. Mau beli udang di tempat itu. 50 perak. 55.000 perak. Udah bisa 2 kali makan. Iya. Nah, sayur kan aku lebih
sayur sini lebih selera. Di sini aku beli sayur. Udah. Berarti buat zamannya corona gini pas banget ya Iya, hitungan-hitungan gitu. iya. Aku pas Pak, gue berpikir awalnya corona ini juga, sorry Pak Nas. Cuman berpikir pengiritan benar juga. Sepanjang apa kita? saya memang sudah mulai Artinya pergi kompetisi kita Bang, sorry Pak. Listrik bebas kan? kalau rice cooker kan kecil. Iya, kecil lagi. Kecil. Kalau kau bilang listrik tadi ketahuan. Saya sekarang berdua. Saya keluarin sekali makan cuma 10.000. Iya. Saya satu hari nggak nyampe 10.000 saya beli lauk. Kan berdua. Beras masak sendiri saya. Kalau normal saya sendiri makan, nih di warung berapa? 10.000, 12.000. Saya sekarang dari sekarang mendidik karena ini mau puasa. Iya. Saya sekarang udah mulai. Wah, apalagi ya. Iya. Puasa lagi nanti Iya. kan kayak kami kesulitan Iya. juga cari Iya. makan kan Pak. Puasa. Sedih kali ya kalau Nah nanti lah aku pulang ya, aku putu. Rice cooker aku Aku sama nasi. Aku besok mau beli aku nih. Hah? Sabar kau dulu. Sabar. Siapkan itu. Tenang aja kau. Apa mereknya? Yang tahan Bang. Sakai yang aku pakai sekarang ini aku. Sakai itu rada besar. Kalau di aku rada kecil nih ya. Liternya. Aku cari dulu itunya apa namanya? Yang anti panas itu apa namanya? Yang nggak lengket apa namanya? Teflon. Teflonnya kan itu ada teflonnya. Nah, teflon ini ya di mana aku taruhnya? Teflonnya. Halo. Tenang aja. Enggak, di sini kan masih ada buka ini. Ada. Yang jual iya, listrik ini. listrik Ada di nggak situ? Ada. Di situ ada jual. Itu murah, lebih murah beli situ Iya. dibanding mana? Jadi nanti bro, di belakang banyak sayur-sayuran itu nanti. Sawi, kangkung, peti aja. Macam Cabai. kau kan? Iya, aku juga iya. Macam kau kan? Colok, pek, air kan? Cuci sawi, tep, ada Iya. cabai di. Udah Sawi makan di selesai. botol Iya, aqua. segar. Ya seandainya pun juga menggoreng bisa, tapi kalau dibuat goreng, apanya teflon itu cepat rusak. Kebakar. Enggak lah kebakar. Saya sering goreng. Bergelembung-gelembung. Saya sering Aku kalau goreng. soal memasak, kompor mengompor dan kau bilang aku paling pintar itu. Saya sering Oh, saya goreng nggak di pernah sini. masak, Bu. Iya, aku tahu kau orang kaya. Aku Oh, udah bilang, ya kan ya. Enak dengerin aja lu. Main kemana tuh lah? Ayo, buat tuh lah. Terus tambah, mari sambung mana, Wing? Kasih, Wing, kasih. Ini aja lagi aja. Mana, Wei? Ini dulu, Bang. Kasih, Wing. Tidur aja. Kau begitu udah ngerokok kau pulang kau. Itu. Oh, Ces. Kenapa itu, Ces? Karena nggak minum kopi lo. Pakai ke sana kan dulu. Sana lah kau. Iya, makanya Tuh, kurang-kurang duduk lagi nyambung dia. Delivery kok nggak delivery itu apa WA sudah kopi Ces ini lagi cari solusi bagaimana nih buat makan semenjak corona ini. Jadi aku kalau tulang Nah. udah nggak apa-apa pak Gitu, ya. tulang aman kayaknya mikir Kita yang penting Oh, pulang. malah kawan cari makan juga. Nanya kawan. 5.000. Aku juga pas, aku berpikirnya kan karena memang dalam jangka waktu lama ini nggak ada uang masuk, Iya. harus pengiritan kan? Nah, saya harus belajar sekarang kan begini kan kita macam saya kan ini sebenarnya saya pun nggak bisa kemana-mana kan mengandalkan anak sih bisa tapi kan kalau kita mengandalkan anak gimana Batas lah ya. belum kita anak pun kita semua gini Iya. pada nggak kerja nah gue kan di swasta semua apalagi ngajar nyanyi ya kerjanya mana lagi bu sekarang ya kan dia punya anak dia kan rumah tangga kalau awak porotin dulu ya ini orang tua nggak tahu diri ini kan gitu dong. Itu maka sekarang sudah saya buat step. Gak pernah lagi panas kan, kan? Mbak di atas masakin gue, gitu aja alasan gue. Ya kan? Ini paling saya beli sayur ya, gak ada lain ya. Kan kau lihat kan? Ada memang mengirit lah Pak lumayan. Iya. Nah, Wih, itu ya. Pikirin suruh aja ke bawah, sendiri. pesen Jadi udang. kalau misalkan lo apa? Udang itu kita nyala, porsi. terus gitu. Goceng, Itu mati sendiri. Kan 5 menit sih. ya kan? Nah, Terus kau nyalain? kalau nanti kita mau masak tengah malam kan, panasin lagi. Oh, tapi dicopot Kalau Dulu sih nggak ada mesti hidup dia, kan ada uangnya pemanasin. Itu Itu dia dia nanti ngambil dia, ngambil larut lagi. aku jadi gini, kita memanaskan gimana kan? makanan udang yang kita beli ini, ya kan? Oh, Ya iya. kan? Oh, Dia kan ada bisa mangkoknya juga. di atas, Kukusnya isikan itu air ya. akas, Oh. tep, Pencet aja 2 tutup, kali. tuh nanti dah, kan kelihatan asap tuh kan, matiin cari, udah panas itu, Bakar.
Enggak lah. Jadi aku masuk Kemana? gini Pak, misalnya untuk 1 hari sekali masak aja. Ya terserah kau. Enggak, ya, bagus. Kalau saya sekali masak untuk Sekali satu masak. hari enggak berkali Iya, saya. maksudku. Kalau Soal berasa dalam satu nyucinya hari. nyucinya cing. Jadi misalnya untuk katakanlah 3 kali makan, Nah. pagi, siang, Siang, malam. malam, Nah. itu sekali masak. Sekali masak saya. Oh. Ya kan, sekali masak. Nah, jadi taruhlah sini ya. Kemarin kan sebenarnya gua mau beli nih. Ini kena anak soleh jadi dapat ide kemarin tuh. Kan Simba. Simba kan kamu bagi-bagi itu. Nah, siapa? Oke, ini kan anaknya kawinan tuh. Ya, Kan pakai itu kan. Ditutup semua ditutup aja pakai itu nasi. Selamat kan nggak ada cecak, nggak ada segala-galanya. dikeluarin maksudnya dari rice cookernya? Enggak. Ya dikeluarin lah kan kita mau masak. Oh. Mau masak. Enggak dibiarin di sini. air. Kalau biarin itu berarti nggak kau bisa gunakan lagi. iya benar. Nggak bisa kau gunakan lagi rice cooker. Karena udah di situ nasi kau. Keluarin dari Kau keluarin, taruh di piring, ditutup pakai. Kalau kata orang bilang tutup sangi ya. Nah, Orang bilang bilang. Karena yang kecil-kecil murah itu di. Yang itu ya. Nah, iya. Ada bulatan itu ya. Maksudnya jangan ada binatang yang masuk. Iya. tudung saji kecil. Nah, Saja itu ini aja dulu kan Pak ini kan anaknya sunatan itu kan. Nah itu ada yang plastik itu yang buat Iya. kasih. Ya itu maksudnya tadi. yang dia punya Simba itu kemarin, no, Iya, saya kan masih aku kasih sama anak sini yang kita punya, no, Cuman ambil dulu belakang. Jadi kalau pas mau makan siang dimasukin lagi nasi di rice cooker. nggak Supaya panas. usah itu Dingin dong, Pak. kalau sehari Ya, ya, dingin mah dingin lah, tapi ngapain gitu kan udah si ini, asal dikeluarin seharian nggak apa-apa. iya nggak apa-apa saya. Tapi kalau di misalnya untuk 1 hari itu di dalam rice cooker itu aja Bisa, bisa juga kan? bisa. Cuma rice cookernya nggak bisa dipakai lagi. Nggak bisa dipakai lagi. Dan, Bisa buat masak air, buat ya, kopi. dan Bumbu kalau sayur. terlalu lama di rice cooker, dia ngering, kering. Nah, jadi ukuran kita masakkan segini kan. Kalau kita nggak mau keluarin dari rice cooker, rasa naikin sedikit air itu. Nah, tapi kalau kita kebanyakan air kan nggak cocok makan, ya kan? Nah, jadi air pas gini ya kalau bisa diangkat. Dan terlalu lama di rice cooker. Ini kan panas terus kan? Panas terus. Kecuali kau beli rice cooker yang untuk pemanas doang ada, tapi nggak bisa masak, cuma manas doang ada rice cooker. Oh yang warung-warung tuh biasanya ya. Nah. Padang itu ya. Ada ya, ada. Beda dia masak, Iya, beda tinggal iya, manasin iya, doang iya. kan. Jadi dia panas terus juga ada suka yang begitu. Terus nggak pakai gitu. Iya, Paling satu hari mahal lah rokok daripada makan. Bener nih, mahal rokok nih daripada makan nih. Makan masak sendiri. Saya berdua keras banget. Kalau ini beli 2 liter si teteh. Memang waktu nggak buka teh. Si teteh atas maksakin sekali kan enak saya nyumbang beras. Oh iya. Nggak tahu masak sendiri. Kalau saya omong yang banyak tate. Iya lah. Opung itu Maksud- cerita sekalian promosi. enggak, positif. Aku juga udah kepikir. Apalagi misalnya mendesak nanti kan tutup semua segala macam kan udah ada persiapan Ya juga. macam gini kan, kan nggak ragu gua mau tutup apa. Itu macam-macam kemarin. Pingin rendang bukan kemarin itu Padang kan siang malam mau ke sana. Ya kan naik kereta api naik 2.000. Selesai beli rendang sepotongnya enggak. Tenang orang. Pengen beli cumi, ya aku ke sana. Nah, sekarang Cempaka udah buka. Kita kan makan juga mesti ada daging, ada asal begitu lah. Jangan kering melulu, memang kering badan kita. Jangan tulang melulu bisulan kita kan. Nah, toh maaf. Kalau di topik 2.000, kalau di atasan cuma 1.500 lebih. Apa? Telur, Belum. telur bulat. Beli 2 biji rebus di rice cooker. Hah? Selamat benar kalau udah Selesai lah kan? Nah, musim corona tiap pagi sebiji telur bulat. Cuma 1.500. Kita beli di warung berapa? 4.000, 5.000. Selamat. Saya itu sekarang. Selamat. pas itu. Ya kau sekarang ada kebun lagi. Apa cabai rawit. Rawit. Paten kali lah.
Kau bawa, Kan? kau bawa. Aku Tulang, ke warkop pun makan Indomie kan? kau bawa lah tulang kau isi situ kan. Tulang. Tulang, ini Langsung laju semua tanaman itu, Pak. Mudah-mudahan nggak ini. doanya nggak bagus. Mudah-mudahan nggak ini. Enggak itu gayanya. Tapi kalau rokok itu entar rokok, pasti rokok awal yang dipilihnya. Enggak. Mudah-mudahan apa? Oh, Win, Panen. nggak mau deh, Win. Gue bilang tinggal Win. Mudah-mudahan panen. Abung. Gue bilang nggak mau deh itu. Mudah-mudahan